et ühe asja muudad ära, siis ta teist ja siis hakkad nagu ennast rohkem kurssi viima, et mis üldse võimalik tuunid on. Ja kui järsku oled seal terves maailmas sees, et ma olen nüüd seda mingi terve list on ja tahad nagu auto täiesti teistsuguseks muuta. Autode tuunimisest rääkides tuleb sulle silme ette võib-olla midagi sellist. Girl, take out your brand new ride. See on auto ümber ehitamine või täiendamine nii, et masin muutuks kas sõidu omadustelt või välimuselt paremaks. Enamasti tehakse seda vanade väsinud autodega, millel võib olla ainult üks kurv romulast puudu. Masin vuntsitakse üles, tihti peale veel uhkemaks, kui see tehasest välja sõites oligi. Mulle hullult meeldis see mõte, et ma saan sellest autost teha nagu, et võtta ühe põhja ja ehitada lihtsalt seda täiesti utoopiliseks, teistsuguseks. Midagi sellist, et inimesed tänaval vaatavad, mis see siis see on. See on Brownie. Ja see on Karmeli, kes teda juba 2 aastat tuuninud on. Ta otsis tuunimiseks sobivat õiget marki autot pikalt ja sai selle lõpuks koos 2 lehe pikkuse nimekirjaga vigadest, mida masina töökorda saamiseks parandada vaja oli. Võtsin selle lehe ette endale, hakkasin vaikselt maha tõmbama ja oligi see, et kui need leht oli täiesti tühi, siis mõtlesin, et okei, nüüd me võime ta saata värvimisse ja nüüd me võime hakata tegema selle tegelema kogu selle nii-öelda ilupoolega. Ühe esimese sammuna värvis ta üsna tavalise halli auto küllaltki ebatavalist värvi – pruuniks. Ristis ta värvi järgi brauniks ja hakkas eneselegi ootamatult kõvasti fänne koguma. Järsku nagu inimesed tulid igalt poolt, järsku hakati jälgima ja mitte nagu ainult Eestis välismalt igalt poolt. Ma ei postitanud tükk aega, sest ma auto on kuskil garaasis juba olnud, et ma ei saa pildistada teda. Ja siis inimesed on, issand jumal, et kas sa müüsite maha või et mis juhtus on ja et siis sa saad aru, et kui paljudel inimestele tegelikult nagu nii hullult huvitab see asi. Nüüd ongi Karmelil ja tema autol pea 11 000-line jälgijaskond, kes ootavad huviga, mis masinast edasi saab. Sellel talvel plaanib Karmeli lisada enda autole kerelaienduse, mille taolist Eestis veel ei olegi. Siit siis tuleb selline laiendus, mis läheb see ette välja. Ja siis ongi, et ta on suhteliselt rohkem väljaspool ja siis siia taha samamoodi niimoodi suurelt. Et see läheb ilusti niimoodi nagu poltidega kinni. Seda nimetatakse siis white body kitiks. Midagi esiteks, mida sa jällegi ei näe nagu igapäevaselt tänaval. Ma lähengi pigem nagu siukest teed, et auto näeks võimalikult kuri välja. Teine element, mida ta enda auto juures maksimaalsuseni proovib viia, on madalus. Tema jaoks oleks ideaalne see, kui masin oleks täiesti vastu maad. Et mulle meeldib, kui auto on madal. Mõned sõidavad kiired, mõned sõidavad külge ees ja mõned sõidavad madalat. See suhtes, et... Tuunijad jagunevadki laias laastus 2. Need, kes teevad autot funktsionaalselt paremaks ja need, kes panevad rõhku masina välimusele. Hoolimata sellest, et kohati võib see funktsionaalsusele pigem halvasti mõjuda. Võrreldes eelmise aastaga nagu pöörderaadius on palju väiksem. Ehk siis nagu, kui on vaja ikka suuremat pööret teha, siis sa oled nagu tõk-tõk-tõk-tõk. Ma teen selle auto nii ebapraktiliselt, sest varsti saab käinud pühapäeval otsa sõita. Tegelikult ei ole asi sellest naljast kaugel. Karmeli sõidab enda autoga ainult suvel. Siis, kui tänavatel ei ole enam soola, mis masinat kahjustada võiks. Ülejäänud osa aastast sõidab ta lihtsa rendiautoga. Et ei tahaks ju kohe esimese talvega jälle sõita niimoodi, et sõidad kuskilt veits katki ja jälle roostetab kuskilt ja hakka siis jälle kõik otsas peale kuskilt värvima ja see on nagu selline lõputu jamamine. Kuna erinevate tuunimisprotsesside juures on eraldi spetsialistid, rändab Karmeli oma autoga mitmete garaaside vahel. Läheb pelve. Parima helisüsteemi saamiseks viis ta enda auto linnast välja Loole. Ütleme nii, et nagu nad ütlevad siis, et õige ossi auto. Pagassi midagi rohkem ei mahu kui see kast. Ehk siis kõik kõlarid lähevad vahetusse, kõik originaalkõlarid vahetatakse ära, siis võimendid. Tõesti, nas raanši oli malinki magniti, slabie dinamiki, teper nas buud mošni ja dostatečne balši dinamiki для этого автомобиля. See laguneb ära. Ma mõtlesin ka, et kui see auto mul autos on, need kõik jupid lendavad küljast ära, vaata igasse kaarde.
Et kui niigi ebamugav sõita on, siis vähemalt on hea muusika. Это вот нестандартная работа. То есть, как правило, такие вещи делают, а тут вручную сами делали. То есть не заказывали, это индивидуально. То есть ни у кого такого не будет, потому что это делалось именно под эту машину и специально для нее. Kuna tuunimise juures on palju spetsiaalseid lahendusi ja käsitööd, on tegemist küllaltki kuluka hobiga, mille arved ulatuvad tuhandetesse eurodesse. Ma arvan, et see on asi, millest mitte keegi rääkida ei taha, et see on siuke nagu reaalsuse check, et siin oli ka vahepeal mõtlesin, et okei, väike paus tuleb teha, et siin vahepeal läheb kisub nagu nii kuluks, et kõik vaba raha nagu läheb lihtsalt kogu auto olla ja siis tulevadki, mida rohkem vaba raha on, seda rohkem suuremad nagu ideed tulevad, kallimad ideed tulevad ja sealt see nagu läheb, et kätte nagu nii midagi ei jää. Selle aasta esimene näitus, milleks Karmeli enda autot terve talve valmistanud on, ongi spetsiaalne madalate autode kogunemine. Sellisel perfektsete masinate kogunemisel hakkavad ka kõige väiksemad vead silma. Ta peaks ilusti sees siin olema, aga nagu tuleb välja kohe. See valge osa on, paistab siit, et ta peaks ilusti sobima. Selle kohta on mulle juba mingi kolm korda midagi öeldud. Et see on inimesed tulevad. Karmeli, sa ikka tead, et see ei sobi siia. Minu jaoks ongi, see on tegelikult ei ole ju midagi, kui keegi ütleb sulle, et su suuna tuled ei istu. Ja siis sa mõtled, et siis on ikka päris hästi leinud vaata. Nii väiksed probleemid, et nagu absoluutselt ei huvita. Et kõik annab ju parandada, kõik annab ju teha, et see ei ole nüüd mingi, et nüüd see jääbki nii. Ja need vead, mida ma praegu ära näen, et need vead ma tahaks ikkagi see aeg veel ära parandada. Nii veedabki noor naine enamus enda vabast ajast garaažis masinat täiendades või autoroolis tulemust nautides. Ma arvan, et igal nii-öelda autohuvilisel on see teatud grupp sõpru, kes on nagu mingi, mida sa teed lihtsalt, nagu mõtle, kui palju sa reisida saaksid ja mõtle, kui palju sa seda saaksid teha, et sa oledki seal, et korra nagu mõtled, et okei, võibolla ei peaks nii palju materiaalsele asjal alla panema raha, aga samas, kui sa sellega suvel sõidad, kõik on meelest läinud, lihtsalt sa mingi naerad seal autol, oli mingi üli õnnelik. Sa paned oma kirja alla niimoodi, et sa ei küsi ka endalt, et miks sa seda teed, sa oled lihtsalt nagu, võta mu raha, võta kõik, mis sul on. Ma nagu sean endale iga aasta mingi teatud etapi, kuhu ma siis peaksin jõudma. Ja siis ma üritan selle ära saavutada ja siis ma jälle tuleb suvi, siis ma naudin seda kõike, mida ma siin talvel ootasin ja ehitasin ja lasin ehitada. Järgmisel talvel plaanib madalust armastav Karmeli lisada enda autole õhkvedrustuse. Ma saaksin siis autosalongist reguleerida siis kui kõrge auto on. Ehk siis põhimõtteliselt ma saaksin koha peal lastada täiesti vastu maad, kui ma tahan. Lased vastu maad, lihtsalt nuppus niimoodi, et vastu maad ja siis kui tahad liikuda, siis lased üles. Ega see ei saagi kunagi valmis. No otseselt võibolla täiesti, kui sa tõesti enam mitte midagi välja vahetud ei ole, siis sa saad öelda, et valmis. Aga sinna jõudmiseks ma arvan, et kulub ikka väga mitu aastat. Kui mitte rohkem.